Dima ka den cari pitih lai ko? Ambo jadi preman ni cocok dengan badan mereka ka? Terlalu sadis kata, rakyat duka lara. Ku tergoda dengan rayuanmu. Di mana, di mana, di mana? Telepon Lambon dulu eh. Salah telepon, Pak. Ku erek dulu ah. Kalua dia masuak ko. Dah. Hal bayu lupa ya paja nelpon. Lo, di mang? Iyo, ko dari sampiang ah, nak nampak dang dah. Ang tolong den buek tato ciek, den ka jadi preman ah. Nak tahu pitih masuak den lai dah. Urang ka rayo haji lu ah. Yo, den ka bali baju ko ah. Iyo, iyo, den turuik ah. Iyo, iyo. Untuang rancak lah buek tato dek Ambon ko. Takuik urang setek deh. Kertasnyo, wah. Lamo bana, mah. Jak tadi nunggu siko dang lah. Iko lah capek den nang ko, mah. Ang buek nang ayam tu. Duduak siko. Mano, mano, mano. Duduak siko ko. Alah, kau buek model ko, ko lah banyak den buek alat ko, ah. Nangko. Iyo, anguak lai. Ngilu di mamun anguak, ah. Nah. Cubo caliak di ma buek. Harus lo preman tu batato. Oh, no! Kawan den ngecek di ma. Den nak tahu pitih den telepon kawan den, urang telepon den. Cek harus lo batato. Pangkalangan lai kada? Iyo. Eh. Ado basiplat. Nah lah. Bamodel lah. Nago. Iyo, kopi sial tak baok den tu. Makan buek. Panuah, Bang. Nago. Nago. Ko bana, yo? Gambar, eh? Nago. Nago se nan tahu, Bang, nyo. Tak ado gambar nan lain tahu, ah. Nago tu, den. Ko. Silap nak gaduah dah. Kecong lah. Yo, miring pulang situ. Mo yo ko? Saba lah, ang tapuak ang kan. Sumbarang tu urang bagarah. Oh. Leko nago yo. Ang tunggu manateh, panuah badan ang tu bisuak tu. Alah lamo den ka manunggu ka manateh ko. 3 hari 4 harian tu nyo, panuah badan ang tu sadonyo mah. Beko le, beko de banyak bana atau apo ko? Kurang lah pangkalangan e saketek de ko ah. Aman se tu nyo, mancaliak se lah. Urang kamang mancaliak ang mah. Pangkalangan e saketek nyo. Den kini ka jadi preman bek se siko ko lah. Mana jadi se, jadi takuik dah den ah. Dah. Isuak ka takuik urang de ko. Mancaliak se lah. Kulik-kulik a ko, kulik baru mah. Ko bayo urang ko mah. Etek urang ko tatu urang lamo urang ko mah. Di ma tanyo mah. Pasti tahu urang juo. Lai ka sabana takuik urang tatu neko ko. Ko inyo salah lai ko tatu urang lamo ko mah jaleh dang. Di ma tanyo mah, pasti tahu urang. Ko guno ko. Ko sensor ko buliah capek nateh mah. Dulu ah. Tanang, tanang ah, tanang. Inyo talalu palamban tau. Rilek ang cidan. Ko malatuih langsuang ai gua. Ko 2 hari ni tunggu marancak hasil kan. Ko? Iyo, saba lah, Bang. Jan takuik lah. Wah, ko tatu urang lamo, ko jan salah lo lai lah. Iyo, iyo. Manggaretek urang caliak cubo lah dah. Jan kalau nak takuik urang ni mintak ganti dia. Pitih se lah mambayia dah. Ganti apo ya? Kurang apo? Kurang mamsa dah ko. Kurang letak. Hoi! Ang kamari ang kaduo-duo ni. Nak tahu ado nan preman tu dah. Nan sagan ni batato siko ko dah. Siko ngah. Nah, dah. Malu takuik dah, Den. Malu nak takuik ya. Woi. Ya. Anjau, anjau, weh. Iya, iya, takuik, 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 takuik. Kau duduk angah. Woi. Angah ni nyong bak mano? Wah, nyong paralu dah. Sepeda kan nya. Pelang ni jauh lai. Takuik nak awak tang tu dah. Papa pen kau. Papa, papa. Main elok se lah. Ya. Malam kita se jauh kau. Dia nampak mah. Bilo cairan lai kau? Lai. Kau gigi anam mah? Tujuah. Tujuah ah. Samo ninja mah. Hiro jadi preman ko santai nyo, dapek. Nah, iyo dah, takik dah tatuan ko. Tatu urang kalua panjaro urang tu mah. Puluhan deh. Kan samarang tu urang bagaran mah. Agak ni ya. Nah, pai dah lah muak di caliang mah. Deh. Misi dia ni lupo ko ah. Ah. Eh. Jalan tu, lupo lah, nanti dia jual lah. Jadi paja ko nak tapek, dia dari cari dah ya. Kita lah doh. Kita jual lah lai. Cuma jua itu. Isuak lah nak kakan lah. Dia lah lok lah redam badan ni lah. Den pokok harus dapek sepeda den mah, namo tahu den tu. Ah, silakan cari ya. Telepon kakak den mah. Eh, apo indak lidik yo dah. Itu mungkin sarok ah, baca mungkin sarok. Oh, tabuang ko, kanai cuki lo, siang cuki lo. Ah, nelpon den wah. Halo, Da. Halo. Ma, Da? Manga ilegal di Simpang Tigo Pompa Caniago, ah. Simpang Pompa Tigo Caniago tu. Jangan je, Da. Sepeda den ambiak, ya. Pokoknyo Da salamaik sepeda tu, ah. Awak pulang, ya. Nyo batato, batato pedang di tangannyo, Da. Ha, iyolah, awak baliak lai. Ah, di, yo, yo, pulang lang lo. Jan sasen ko. Alah, alah, alah. Sia lah mambegal adiak den ko. Kambiang urangnyo mah. Ko biaso Udin, Ambon, Erik duduak siko mah. Telepon lah Ambon ko lu ah. Kena GPT lirik ko. Perlu lah sikit ah. Risau dia, risau. Kaba baik ko, kaba buruak ko. Ah. Lo. Lo. Lo, Bon. Ado, Meh. Saya duduak Simpang Tigo deh. Ndak ado di situ doh, Mang. Di sini kena ayam ko dari tadi nyo. Ini begal Simpang Tigo cek dia. Nyo pakai tato ladiang je. Ndak tahu den dah. Iyo, turuik siko ah. Ayo Ambon mah kini. Ado turuik situ ah. Ayo nak turuik dah siko ah. Ado dah, turuik situ ah. Alah. Yang batato tu lu ni sabuik ya. Cari den duit ni nak. Baca ru eh kah? Oh no! Tahu den. Ambon, Ambon. Tolong. Ndak tahu den. Mana tahu-tahu, guys. Ni den siko dulu dari tadi. Lah, cari Simpang Tigo tu lah. Tangan den cia. Iyolah. Tahu den sekarang. Ah, tahu den dah. Ah, tu nyo ah. Ah, sepeda adik den ah. Cak. Ambiak ko. Ni mana tahu den. Aja aku biro ya. Woi, ko sepeda sia ko? Ni bali ka Ambon ni dah. Cak, lari dah. Eh, Ambon ka Punduang, Ambon ni mah. Ko sepeda sia nah ko? Dah lalok tu di dah. Tu ba tibo sepeda siko. Iyo, kan Ambon ni tibo tu buat sepeda. Bali tu bali dan. Ko kecek adik den ah, baru ko megang. Ko tato apo tato ko, makai jadi preman ah. Oh no! Ko tato apo pas kayak ang tu? Ado nan duit tu ni dah tu. Tu dah. Ang ko kecek ang, lu ngaku ang dah, ngaku se lang lai. Ini ada. Kini berurusan ang jo Ambon lai, bawa se sepeda pulang lai. Iyo, buek dah. Buek, buek dah. Tolong aden ciek ah. Dia barek dang gua. Baru ang mah. Dah, bunuh. Ibu sana den kiro ah. Turan aden ado minyak pitih, tayo adik punyo sepeda tindak. Mancari Ambon ko. Ah, ni pun ni. Oh. Ah. Sorry, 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 sorry. Kita tekan, tekan. Kita telepon sekali ni. Kamera rolling, action. Nah, kecek lah. Mang dicari penjara. Sampiang itu bano ah. Apa nah? Kakak. Kuda sapu orang lain sembarang. Lah, lah, lah. Mandi lah.